La oruga muy hambrienta. A mi hermana Krista. Al claro de luna reposa un huevecillo sobre una hoja. Un domingo de mañana, apenas salió el tibio sol, del huevo salió una oruga diminuta y muy hambrienta. Enseguida empezó a buscar comida. El martes comió y atravesó dos peras, pero aún seguía hambrienta. El miércoles comió y atravesó tres ciruelas, pero aún seguía hambrienta. El jueves comió y atravesó cuatro fresas, pero aún seguía hambrienta. El viernes comió y atravesó cinco naranjas, pero aún seguía hambrienta. El sábado comió y atravesó un bizcocho de chocolate, un helado, un pepinillo, un trozo de queso suizo, una rodaja de salame, una paleta, un pastel de cerezas, una salchicha, un pastelito y una tajada de sandía. Esa noche tuvo un tremendo dolor de estómago. Al día siguiente, era domingo otra vez. La oruga comió una hermosa hoja bien verde y se sintió mucho mejor. Ya no tenía hambre. Ni era una pequeña oruga. Ahora era una oruga grande y gorda. Construyó una casita a su alrededor, un capullo, y se encerró en ella por más de dos semanas. Un día
hizo un agujero en el capullo, empujó un poco para salir y... se encontró convertida en una bellísima mariposa. The Very Hungry Caterpillar. For my sister Krista. In the light of the moon, a little egg lay on a leaf. One Sunday morning, the warm sun came up and pop! Out of the egg came a tiny and very hungry caterpillar. He started to look for some food. On Tuesday, he ate through 2 pears, but he was still hungry. On Wednesday, he ate through 3 plums, but he was still hungry. On Thursday, he ate through 4 strawberries, but he was still hungry. On Friday, he ate through 5 oranges, but he was still hungry. On Saturday, he ate through 1 piece of chocolate cake, 1 ice cream cone, 1 pickle, 1 slice of Swiss cheese, 1 slice of salami, 1 lollipop, 1 piece of cherry pie, 1 sausage, 1 cupcake, and 1 slice of watermelon. That night, he had a stomach ache. The next day was Sunday again. The caterpillar ate through 1 nice green leaf, and after that he felt much better.
Now he wasn't hungry anymore, and he wasn't a little caterpillar anymore. He was a big, fat caterpillar. He built a small house, called a cocoon, around himself. He stayed inside for more than 2 weeks. Then he nibbled a hole in the cocoon, pushed his way out, and he was a beautiful butterfly.